Ég stótti það sem ekki frá, ekki kennum með lexi. Sama hvað þú segir, lista á enga rexi. Ég þarf ekki neina predikun, alltaf slæðir hjarta mitt fyrir 306. Ég stótti það sem ekki frá, ekki kennum með lexi. Sama hvað þú segir, lista á enga rexi. Ég þarf ekki neina predikun, alltaf slæðir hjarta mitt fyrir 360. 3.6.0. Ég vona við munum vinna 15-0. Bannað að vera kokki og þykist vera cool. Mér er sama þótt ég segja bú bú 3.6.0. Hættu sandin er on nú. UMF ekki því leyni. 3.6.0 allir saman nú. Boltinn er það sem skipti máli. R-E-Y-N-I-R. Tími til að vinna, tími til að hvetja, tími til að skora, tími til að þora, tími til að hringja í doktora. Því þetta er lítill bar og allir þekkja alla. Allir fari rétti bara fullu til að fjalla. Hellisandur er mig, risa stórt hjarta. Heimaleikurinn okkar til að fjalla. Wow. Viðar Gylfa með græna ennisbandið. Hann okkur frætti mikla tapir. 10-0 það var nú meira fratir. Reynir Hellisandur er besta lið á þessu landi. Ég veit að Ronaldo er góður en hann er bara betri. Tími til að vinna, tími til að toppa metið. Flottari búningar og flottasta merk. Tími til að horfa á meistaraverkið. Reynir, Reynir, Hellisandur. Reynir, Reynir, Hellisandur. Reynir, Reynir, Hellisandur. Reynir, Reynir, Hellisandur. Ég stoltið það sem ekki frá, ekki kennum með lexi. Sama hvað þú segir, lista á enga rexi. Ég þarf ekki neina predikun, alltaf slæðir hjarta mitt fyrir 360. Ég stoltið það sem ekki frá, ekki kennum með lexi. Sama hvað þú segir, lista á enga rexi. Ég þarf ekki neina predikun, alltaf slæðir hjarta mitt fyrir 360. Reynir, Reynir, Hellisandur.